dakol, asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan, kundi ikaw mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro ng mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tao. Antabayan mo kami magtalubo na maging mga responsabling para ataman kan sa imuli na lang. Asin mga matinabang na parasuro kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibigay mo kami. Sa ngaran ka nama, kanakis, ng Espiritu Santo. Amen. Nga to ko po. Isabay niya to sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Mga misa pa sa salamat, dulot ni Christine and Daniel Napili. Marivic Magbalon. Emma Crista Año Nuevo. For passing the Leia Board Exam 2025, offered by Margie M. Olaires and family. As in para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag. Sa kalag ni Linda, asin si Oscar Abraham, dulot kang Daughters of St. Jude. Sa kalag ni Adela, dulot ni Asirado family. Sa kalag ni Arnel, dulot ni Marabella family. Sa kalag ni Romulo Sr., dulot kan Abordo family. Sa kalag ni Joseph, dulot kan Magallanes family. Sa kalag ni Medi and sa gabos na kalag, dulot kan Maya family. For the 16th death anniversary of Juan, dulot ni Belen Morota and family. Para sa kalag ni Daisy, dulot ni Giovanni Geriba. Matindog na po ang gabos. Mag-awit sa kagulan, buksan mga pintuan, mag-awit sa kaugmahan. Sa ngaran ka nama, sinaki, singkan Espiritu Santo, Amen. ang grasya asing katuninungan, Isu Kristo, kagurang nantan, pagkamot kan Diyos, pagisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Ang atugang ako ang tahan sa makasalan, tahan ni magkanagaw kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, taragkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako, Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kaguranan tang Diyos. Mayrak man lugod sa tuon, Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadan sa makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, mahera ka, kagurangan, mahera ka, Kristo, mahera ka, Kristo, mahera ka, kagurangan, mahera ka, kagurangan, mahera ka. Mamibig kita, O Diyos na naghayag kan sa imong kaligtasan sa gabos na puro kan kinaaban, magtugot ka na bibibig kami na magalat kaming maugma sa kamurawayan kan sa imong pagkamundag.
Uli kay Yesu Kristo, kagurang nanyamos sa imong aki, kay bamong nabubuhay at sinagahade kasaro kan Espiritu Santo. Dios, sa kabos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramo. Enot na babasahon, ginuno sa libro ni Propeta Isaías. Rangahan nindo ang sakong banwaan, rangahan nindo olay nin kagurangnan. Magtaram kamo sa puso nin Jerusalem. Isabi nindo sa iya na ang panahon nin sa iyang paglingkod tapos na. Na ang sa iyang kasalan na bayaran na nag-ako siya sa kamot nin kagurangnan, ninduwang padusa para sa gabos niyang mga kasalan. Sarong tingog nagkukurahaw, andaman nindo sa kadlagan, andalan nin kagurangnan. Tanusan nindo sa lantad, ang paglalakawan sa tuyang Diyos. Ang lambang kababaan panoon, ang lambang bulod asin bukid pantayon. Antiko tanuson, asin ang magaspang saramahon. Dangan ipapahayag ang kamurawayan nin kagurangnan, asin mahihiling nin gabos na tawo. Huli ta nagtaram ang kagurangnan. Sarong tingog nagbuot, magkurahaw ka. Asinta ako nagsimbag, ano ani kukurahaw ko? Ang gabos na laman duot, asin ang kagayonan kaiyan, siring sa burak na yaon sa kapatagan. Ang duot na aalang, ang burak na luluyos, kun hinahayop nin kagurangnan. Totoo mananggad ang tao, siring sa duot. Ang duot na aalang, ang burak na luluyos, alagad ang tataramon nin kagurangnan, nagdadanay sagpod lamang. Tumukad ka sa halangkaw na bukid, maugmang parabareta sa Sion. Ikurahaw mo sa makusog na tingog, maugmang para harubay sa Jerusalem. Ikurahaw mo na daing takot. Isabi mo sa mga banwaan ni Huda, uyaan sa indong Diyos. Uya ang Diyos na kagurangnan, madatong panunin kapangyarihan. Magahade huli sa mapangyaring yang takyag, ang pagbalos, yaon sa iya, ang sa iyang panggana, manginginotan sa iya. Siya siring sa pastor na nagpapasabsab kan mga karnero, sa iyang takyag, titipunon niya ang mga kordero. Kukuguson niya sa iyang daghan, asin ang mga ina, babantayan niya sa dakulang pangataman. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial, ang simbagan gabos, ang kagurangnan sa tong Diyos, madatong dara ang kapangyarihan. Ang kagurangnan sa tong Diyos, madatong daraan kapangyarihan. Bagong awit, awiton sa kagurangnan, mag-awit sa kagurangnan, ang bilog na kinakban. Mag-awit sa kagurangnan, irokyawan sa iyang ngaran. Aroal daw, irokyawan sa iyang kaligtasan. Ang kagurangnan sa tong Diyos, madatong daraan kapangyarihan. Isabi sa mga banwaan ang sa iyang kamurawayan. Ibantog sa katawohan ang sa iyang mga ngalasan. Irokyaw sa mga banwaan ang kagurangnan hade, siya matanos na magahade sa katawohan. Ang kagurangnan sa tong Diyos, madatong daraan kapangyarihan. Mag-ugmaan langit, mag-ugmaan daga. Siring man ang dagat, asin ang gabos na yaon yan. Ipag-ugmanin gabos na kapatagan, asinin gabos na kahoy sa kadlagan. Ang kagurangnan sa tong Diyos, madatong daraan kapangyarihan. Mag-ugma, hulit na madatong ang kagurangnan. Siya madatong sa paghadi sa kinakban. Siya matanos na maghahadi sa kinakban. Mamumuto na maghahadi sa katawohan. Ang kagurangnan sa tong Diyos, madatong daraan kapangyarihan. Ang pagrokyaw kan Santo Ebanghelyo.
sumangpas sa Indo, asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na Ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, ano ang paghuna nindo? Halimbawa, may sarong tawo na igwang sanggatos na karnero, asin saro sa indanawara. Bako daw nababayaan niya ang siyam na pulo may siyam. Sa sabsaban, asin hanapon ang nawara. Kung sa iyang makuha, totoo sinasabi ko sa Indo na ini sa iyang kakaugma, urog kisa siyam na pulo may siyam na day nawara. Siringman, habokan sa Indong Ama sa langit, na mawara, minsan saro kan mga saradit na ini. Maray na bareta kan kagurangnan, Pag-omaw sa imo, Kristo. maray na hapon sa Indo. Ang panahon ni Adbiento, maski nga na igwang elemento kang paglaom, ulita nagpupo ng bagong taon, presko, kulay green, alaga igwang manining elemento nin pagbakli, kaya violet. Kaya sa Ebanghelyo na ilingta, ang pagsadol kan kagurangnan bilang sarong pastor na susog sa iyang istorya, kung igwa ngayang sarong pastor na may sanggatos na karnero, kumawaran saro, hanapon kaini ang sarong ito, maski mawalat sa itong 99 na dainawara. Ano pang bot sabihin? Gapos kita na nagtutubod sa iya, nag-ako kay Kristo, sa tuyang buhay, hulikan sa itong bunyag. Gapos kita importante, malaga sa kagurangnan. Kaya nga ni sa imahin kang pagkumpisal o pagbalik sa Diyos, maski saro sana sa halimbawa so nagsisimba digdi sa St. Jude, saro sana ang magkumpisal, makakatabang man iyan sa espiritualidad kan mga day nagkumpisal. Lalo na kung maray ang obheto, ang motibo, na makatabang spiritually sa mga maluya o itong mga nagpapataw-pataw ang pagtubod. In a moment, may makusog na hangin na magparos, matutumba. Alagad ko ng saro, danay na nag-aktibo sa iyang pagtubod, yaon man ang posible na nakakatabang man ini. Day taram na paagi, kundi sabi baga, we form unity, a community, na ang gabos na miyembro na mamaawot na makatabang sa lambang saro. Kaya kung sakali day man na pupulpil din saro ang sayang mga obligasyon, pero itong ibang miyembro nakaka-fulfill, siguro igwaman in dikit ining tabang duman sa nakukulangan. In the same way na ang saro nagkasala, ito man na unity, community, na babahiran man kang kasalan kay itong sarong miyembro. So we see how we are connected, na ang saro may epekto sa gabos. So individually, if we pursue our devotion to the many saints, or na Santa Maria, since Anudas Tadeo, nailing ta na baka uman karo inutil na magpangadji, as in magsikap na madaog ang kasalan, ang tentasyon, urog ng gayos araw-alaw na pagkabuhay. Pero sabi bagaday man iyan nagigibo sa sarong beses na bako man iyan na overnight change o pagbakli.
kundi danay na sinasaro-saro ang kulang. Por ejemplo, ano ngaya ang mga weakness mo? Ay, weakness ko ngaya, Father, so para muda ngaya ako. Oh. Luway-luwayan ta. Lunes, mabuda ka sana umaga. Udto, banggi day na. Next month, noon time sana. Umaga, gabi, huwag kang magmuda. Hanggang sa ma-perfect mo yan, 24 hours, day ka na mamuda. Taday taman yan pwedeng degibuhon, kung day ta dikit-dikiton. Paano gusto ta, madalion sana. Sarong try sana, okay na. Day man pong ganyan. Ang habit baga, o di ugali na pag-ibonin maray, which we call virtue, pigpa-practice. Danay na pigpa-practice. Takon dahito man ang practiceon, dahito man ang manunodan. So, hilinguntang pagsilibrar ka na Adbyento. Pirang beses na kita nag-Adbyento. Pero dahito man put into practice, ini mga pigasabi ta na mga basic. Ano daw ang klasikang pagkamuot mo? Nagpipili ka pa daw ngayon? 60 years old ka na? 70 years old ka na? Namimili ka pa kang tatabangan mo? So you're not growing sa pagtubod. Pag na tao, kaysa na sa pagparasimba, pagparadibusyon, rosary, they can help. Pero kay puwantang gibuhon. Kaya nga kita may lawas, may kamot, may bitis. Tangan ng giribon tayo we use them to really reach out to those who are in need. Tayo man sa pili nagkaparataram, kundi gigibuhon mo talaga. Kaya ka nga ni, may katawan. But the understanding, the impetus comes from our mind na konektado sa tuyang kaluluwa. So if Jesus cares for each one of His sheep, ano daw tayo? Do we also apply that to our lives? O pag hindi ka pamilya, hindi na. Pag hindi kay manwa, hindi na. Pag hindi ka politika, hindi na. So, perming may wall, perming may ampas, takon lampas na duman, dahil tanamidbid. Yan baga po. Pero Christianity calls us to remove all these barriers. Tanganing lahat po ay kinikilalang kapatid. Kaya kita sa banal na misa, we call each other brother and sister. Pero kaano kaya kalalim yung meaning ng pagiging brother or sister? Baka sa loob lang na ng simbahan. Paglabas na, iba ng turing sa bawat isa. So, we have so many things to improve. Hindi siguro sapat ang sarong Adbyento, kundi danay po na hinahagad ang grasya, ang tabang kang mahal na Diyos. Tanganing, every Advent, every Christmas is something different. Different ninuli, tadadagdagan ang satong pagbago. Giraray sa tabang kan tuyang patron, sa Anudas Tadeo, si Mama Mary, ang estatwa niyaon pa, kan Immaculada Concepcion, katuya po na magigibo ini sa tong pagtubod, sa tong paglaom na oya kay Jesus. Sa kagurangan, magdulot kita, maluling na puso at tanging pagkamuon.
pamibi ko mga tugang, tagadining sako sa indong atang maakamanlugod, kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibid kami, papagkanig ko sa imo, ang mga pamibi asin atang kan sa imong kan sa mong kapakumbabaan, asin kung sain mayong maninigo, ano manatabang kan gibong maray, antabayan naman kami, kantabang sa imong kapatawadan, uligi Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas sa mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Salamat kita sa kagurangnan at sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Itong maninigo, asin dapat, matanos sa nakakaligtas, danay asin minsan sa inang pasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na ma, Diyos na makakamanadayang kasagkoran, uligi Kristo, sa mong kagurangnan. Hinarubay niya sa hulagang gabos na propeta, dinara sa pupunan, kaninang birhen, sa day masabing pagkamot. Ibinayag ni Juan sa iyang pag-abot, tinukdo kan siya yao na, pinapasabong niya sa mo na maugmang mag-andam para sa misteryo kan sa iyang pagkamundag. Tanganing maabtan kami nagpupuka sa pamibi, asin nag-uugma sa iyang kaumawan. Kaya kay bakan mga anghiles, sa kanghiles, kay bakan mga tronos, sineminasyones, kang gabos na langit no na hukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos nagsasabi, Banal, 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 ang kagurangan, Diyos ting mga hukbo, ang langit asin dagat, panokan sa imong kamurawayan, sana, sana, sa itasan, sana, sana, sa itasan, palalanan minadigdig, sa ngaran kan kagurangnan, sana, sana, sa kaitasan, sana, sa kaitasan, sana, sana, sa kaitasan. Kagurangnan ng kanagadan banal, barabang ng gabos ng kabanalan, kaya mga atang namimibig kami, pabanalakan ang buwan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Jesucristo. Kan siya sa rugaring na buot, pinagpasuliban sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaakini, tinaos sa mga disipulos, nan sabi, mag-ako kamo kabos, sin magkakan kay ni, tayo niyang sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siringman pagkapamanggi sa pagkuayamang kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, tinaos sa iya mga disipulos, nan sabi, mag-ako kamo kabos, sin mag-inom kay ni, tayo niyang kalis, kan sa kuyang dugo, kan bagwa sindanay natipan, napapaboloson para sa indo, sin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipag-ibo nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod, ang pagkagadan kagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sa na magdato. Kaya kami nagrurumdum sa iyong pagkagadan, sa pagkabuhay liwat, nagdodolot sa iyong mga gurangnan, kaning tinapayin buhay, singkalis, singkaligtasan,
Nagpapasalamat, pinapagkani ko mong magatubang, sin maglingkod sa imo, sin nakikimahira kami na nagaarang, na kami nagpapakinabang hawak at sindugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giraon dumakagurangnan sa imong simbahan, nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa, si Leon, sa mong obispo, si Joel, singang gabos na klero, siring man giramdama sa iyong pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat, urog na itong pinapamibi, kinigirumdom sa misang ini, asin ang gabos na nagadan. Sin ako asinda sa imong lalawgon. Piraki kami kabos, namiibig kami, tanganing kaiban, Santa Maria, Birhen na anak Diyos, San Jose, sa iyong esposo, San Judas Tadeos, mga banal na apostoles, sing kabos na santos, na kaitupan, nakapagayagaya sa imo, magkani kung maging kairas kan buhay, na dahing kasagkoran, mag-omos, mamuraway sa imo, siring man. Huli sa aki mong sa Yesu Kristo, huli sa iya, sing kaiban niya, sinsa sa iya, sa imo, Diyos, amang makakaman sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos kagalangan sing kamarawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Natugdoan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos no na kaugalian, ngangahas kitang magsabi, Amanyamo na yan sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong kahadean mo, mangyari ang bot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa oral daw, tao mo sa muyang unyan, asin patawadan mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Sinari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan sa iyong pagkaherak. Maging dani at taling ka sa kasalan, sinmanligtas sa gabos na kaporisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Yesu Kristo. Hulit sa imon kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Sugrit sa kagurangnan, ka nagsabi sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa Indon, sa kong katuninungan, tinatao ko sa Indo. Hari pagilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin mapagkani ko na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, so sa imong kabutan, ika na nabubuhay at sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Torinaw nga si pagkawan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Patatinauhan ka mo, kan tandaning katuninungan. Peace.
Mga tugayan sa kagurahan ni Yesu Kristo, dahil nagalat sa tuya, sa pagdulok sa iya, sa pagbalik, sa pagsulsol, sa mga kasalan. Ulitan siyang kodero kan Diyos, sagpapara kan mga kasalan ng kinaban, paladan mga inaapod sa pagpakinabang kay ning kordero. Kaguramnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kuyang kalag, maumay. Pangatabanang kita kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagporan. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kat sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya, asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing an sa imong dugo maglinip, at sa imong laman magpakusog, at sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Luguday ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan manlugod ako sa gabos na bagay na siglag sa imo. Asin sa kauri-hurihi, mabuhay ako sa paman sa kaibangan mo. Amen. Kagurangan ay makakahit mo. Ikapalan kagurangan ay makakapano. Ang panugang pamahana na hinihidang minsa kuyang lupa puso. Mamibi kita. Pagurang na, nagangayo-ngayo kami, nakikimahirak sa imo. Kami nabasog ang kakanon na banal. Tanganing sa paagikan pagisumaro sa mga misteryong ini. Tugduan mo lagod kaming madonong na magsiyasat ka mga bagay na kinabanon. Asin magdayopot sa mga bagay na langit noon. Nuligi Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Hindi ka mga pamaybi, intercession, Santa Maria, Birin, inaning kaligtasan, San Judas Tadeo, Stong Pastor, kamo, sinang mga malsaboy, bendisyonan, ni Ama, Aki, Asin, Espiritu Santo. Amen. Dinulutan ang banal na Eucharistia, lakaw kitas, katoninongan, simpagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening. Good evening, Father.